Oczy brązowe, długość rzęs w normie, brak popękanych naczynek. Na zdjęciu wydawał się wyższy. Palce długie, paznokcie zadbane. Słonecznik. Uśmiech. Ładny. Ładna. Sputnik 80. Lady Macbeth 85. Pięć. Cześć. Nie, to jest Rachel. Cześć. Proszę, to dla ciebie. Dziękuję. Czajnik. Ciekawe, czy lubi ryby. Ryba. Nie, nie, nie mogę teraz milczeć. Pomyśli, że jestem mrukiem. A może jestem? Nie, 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 nie. Zacznijmy klasycznie. Ulubiony zespół, śmieszne historie. Teraz powiedz coś, cokolwiek. Powiesz mi coś więcej o sobie? Co robisz, czym się zajmujesz? Ubieram ludzi. To znaczy, ubieram aktorów. Pomagam im przygotować się do roli za pomocą stroju. Zawsze chciałam wejść w ten przemysł mody i jakoś dziwnym trafem mi się udało. No bo wiesz, moda to jest też pewnego rodzaju nauka społeczna, bo potem jak ktoś jest ubrany, możesz poznać jaki ma charakter, co lubi, czego słucha, no takie tam blaba. Wow! Przestań mówić, albo powiedz coś ciekawego, co to było ostatnio na tych pszczołach, na tym przyrodniczym filmie. Może to jakoś to zmetaforyzuje, że wszyscy jesteśmy jak te pszczoły w poszukiwaniu miodu, a na koniec ta gorycz tylko... Właśnie widzę, że lubisz piękne przedmioty. To jest pamiątka po moim byłym. Siema. Ale to chyba nie jest najlepszy moment, żeby go wspominać. A to nic takiego naprawdę. A o mnie nic nie powiesz? Co tak nagle zapomniałeś? A jednak... Przyznam ci się, że nigdy wcześniej tego nie robiłem. Nigdy wcześniej nie byłem na tego typu portalu. Co ty pleciesz? A czym się zajmujesz w życiu? Nasłuchuję odgłosy z kosmosu. W sensie robię różne tego typu badania i tak dalej. Tylko się nie śmiej. Ale jestem pasjonatem UFO. No i poległ. Nie śmiej się, łatwo powiedzieć. Czekaj, co ja wiem o UFO? Nigdy wcześniej nikogo takiego nie znałam. A wiesz, że w moim środowisku jestem kimś w rodzaju bohatera. Mhm. No. Wymyślili mi nawet tożsamość. To może teraz powiedz jej, co o tobie mówią w internetach? Anatol Robak, specjalista od drążenia tuneli w mózgu. Zielony ludzik tu, zielony ludzik tam. Wybacz, że nie spytałem, ale może wolisz jeść w ciszy, co? Ja bym na niego uważał, wiesz? Ma dwie różne skarpetki i nie nosi bielizny. Nie. Proszę, opowiadaj dalej. Nigdy mi nikt wcześniej nie opowiadał takich rzeczy. Ściemnia. Ona już myśli o tym, jak cię stąd wyrzucić. Pracuję teraz nad agroglifami. Kojarzysz kamienne... kręgi zbożowe. Mhm. Okazuje się, że niektóre z nich mają kształt zwierząt gospodarstwa wiejskiego. Wielki kurczak... O tych kręgach i kurczaku to było za dużo. Oczywiście to wszystko zależy od regionu. Nie mów mi, że naprawdę mogłabyś wejść w relację emocjonalno-płciową z tą świecącą zieleniną. Przecież nic, tylko podłączyć mu stopy pod prąd. Ona w najlepszym wypadku zaprosi cię na dywan, potem przetestuje twoją seksualność i razem z tym słonecznikiem wyrzuci cię za trzy. Przyłożyć ci?! Czemu? Dołożyć ci sosu? Albo na przykład możemy usiąść na kanapie, napijesz się herbaty albo wina, lampkę. Chętnie. Przeproszę cię na chwilę.
nie chcę być nietowarzyski, ale chyba jest cię trochę za dużo. Jestem twoim bagażem doświadczeń. Noś mnie z dumą, albo utom w sedesie. Ja tam wolę cię wspiętych. Rzuć mi szampon. Wszystko w porządku? Tak, tak, tak. Myślałem, że ktoś jest w potrzebie. Przepraszam. Nie przepraszam. Might be my last. My worries behind. Well, I still got the time. Leave it all in the past. Give one chance at life, so I'm living it right. And I'll risk it all, come what may. Make it here, make it now. I've got so much to live for today. Every minute I waste, I'm losing the taste of everything life has to give. I feel young, I feel free, gotta think about me, show the world how to live. Like a rocket I'll blast, I'm rising so fast, the sky is no limit for me. Make it here, make it now, I've got so much to live for today. I'll be the game's MVP, the one you want to be, in the right place every time. I'll be the one in the know, when you need to go. Right to the front of the line. So it's all up to me, 'cause I hold the key to living each day good and right. So I'll seize the day, nothing gets in my way. I've got every green light.